Gachagua nigo agokeire omokia bw'abagusii and mono ase ogokora obonchoreria okwana korwa ase orogongo rwa Gusii nigo abaganirie koenekia buna nkoabare okoboko omoroberio bw'okoagacha chinyomba chierigori ri'ense kegima ase okoenekia buna nkoonchoreria bare uchumi ya Kenya. Kwa sababu nikifika hapa mimi najisikia niko nyumbani, kwa sababu hawa watu wa Kisii na watu wa pale kwetu kwa mlima Kenya tunafanana kwa bidii. Sisi ni watu ya biashara, na nyinyi siku hizi mumetushinda biashara. Biashara ya matatu Nairobi mumetufukuza na tumekubali. Matatu yote na basi yote ya Nakuru ni yenu na tumekubali. Mambo ya kujenga manyumba Nairobi mumejenga kila pahali. Pale Rongai ni mumejaa hapo, pale Nkoroi mumejaa pale, pale Nakuru 58 mumejaa pale, pale Ngata mumejaa pale. Nyinyi ni watu ya bidii, na ndio mimi naomba hii mradi wa rais wa affordable housing, nyinyi watu ya Abagusii community muichukue, mkimbie nayo, kwa sababu nyinyi ni watu ya kujenga, si watu ya kubomoa. Na kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wote katika Nyamira na Kisii, this affordable housing program is good for the Abagusii people because hawa ni watu ya kujenga. Muunge hiyo mradi mkono, ndio hawa wachukue macontract, waweke mafundi, wanunue manyumba, muendelee kuwa kila pahali katika jamhuri.